Basta sarayawon amuan masurong tukar nga aminudo. Nagkakagawas ang kwarta mga bugos bisan pa ang sinsilyo. Damuan nagala kung may ada na sayaw hin aminudo. Sikat good ininga sarayawon dali sarayaw na kamo. Kay an aminudo nga sarayawon ayunhan kadaman. Bisan maihana bagahin bago pa diri good na dadaan. Ikang hagiwan buronggan kat balugan katarman takloban. Halitingan samar basta aminudo di nasasapawan. Dito haamon baryo Permila Marisyo labi na kung patron kadamuhan tao. Dito hanamon plaza ang sarayaw mag-aga kadamuhan na sayaw di naminudo. Pabalod pa rin! Yeah! Woohoo! Maupay nga nasayaw ng minuto. Sige ha! Tirahi! Woohoo! Himana karyangan, himano isko sumayaw ang minuto. Bisan kalagasan nahira nga duha sigian paniguro. Hanira pagbirik nagdungan katumbak nag-isugis ko. Naimod-mod ang simod nga nahilabog ang iya pustiso. Basta aminudo kadaman na sayaw pirmigod ganado. Labi kun mahusay an igin aado kamaupay hinduro. Mga iggarala igin aandam na salit waray problema. Pagsarayaw hala iandam anigo di ngani tanggana. Dito haamon baryo Permila Marisyo labi na kung patron kadamuhan tao. Dito hanamon plaza ang sarayaw mag-aga kadamuhan na sayaw di naminudo. Dito haamon baryo Permila Marisyo labi na kung patron kadamuhan tao. Dito hanamon plaza ang sarayaw mag-aga kadamuhan na sayaw hinaminudo. Dito haamon baryo Permila Marisyo labi na kung patron kadamuhan tao.